Tarsolu sahat di hentian ni Tigaras, nunga sahat angka na uli taulahon mamestahon anak dohot boru ni huria i. Sahat ma tu panggabean, huhut ma horas-horas. Pande musik. Asa unang alang las ni rohanami, ingkon ro do hami mandapothon hasuhuton. Eda. Haleluya. Lopit tanganmu, patulus roham martamiang, tu Jesus ma ho paboahon holso ni roha. Unang maporus tu hagogoon ni portibi, manang mardebata sileban na di tano on. Ingkon pos do rohami disi, Jesus do na boi palua ho. Ro ma ho tibu tu Jesus i, ro ma ho. Sai ro ma ho. Ndang hamoraon manang uli ni paheanmu, na laho sipatuduhonmu tu Tuhanta i. Tulus ni roha dohot haserepon ni roha, i do na gabe bohalmu di haroromi. Unang marsiadu be roha, ro ma ho tibu tu Jesus i, asa dibolongkon arsakmi dohot holso ni roha. Sonang, sonang ma rohami. Dao sudena arsakmi. Molo Jesus do tongtong dipangasahon ho, mago ma sude na pojok na di rohami. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Angka hamu na ringkas i, tu hamu angka pungu parende. Asa i tu ari ulosan boru nami. Angka hamu na ringkas i. Eda, hita paica ma. Eda. Ndang hamoraon manang uli ni paheanmu, na laho sipatuduhonmu tu Tuhanta i. Tulus ni roha dohot haserepon ni roha, i do na gabe bohalmu di haroromi. Unang marsiadu be roha, ro ma ho tibu tu Jesus i, asa dibolongkon arsakmi dohot holso ni roha. Unang lalap di arta portibi on, so binoto marujung ngolu on. Sai manatap tu ginjang tu sanggul on, na manongtong hasonangan di ho. Togu gelleng ni mananda harajaon ni Debata, rap ma ho laho mangguruhon. Oke, horas. Horas. Horas, horas. Songon na hundul, udur songon na mardalan, antong tulang paboaon nami ma sihombarna dohot siudutna. Tangkas. Asa husalang hami ampara nami dison. Baen ma jo ende na hombar tusi. Jadi.